Adoro te devote latens Deitas, que subhis figuris vere latitas, tibi secor meum totum subjicit, quia te contemplans totum deficit. Visus tactus gustus in te fallitur, sed auditus solo tuto creditur. Credo quid dixit Dei Filius, nil hoc verbo veritatis verius. In cruce latebat sola Deitas, ad hic latet simul et humanitas. Ambo tamen credens, atque confitens, Peto quod petivit, latro penitens. Plagas sicut Thomas non intueor, Deum tamen meum te confiteor. Fac me tibi semper magis credere, in te spem habere, te deligere. In te spem habere, te deligere. O memoriale mortis Domini, panis vivis vitam prestans homini, presta mementi de te vivere, et te illi semper dulce sapere. Pie pellicane Iesu Domine, me mundum munda tuo sanguine, cuius una stilla salvum facere, totum mundum quita omnis celere. Iesu quem velatum nunc aspitio, oro fiat illud quotam sitio, utere velata cernens facie, visus sum beatus tue gloriae. Pangelingua gloriosi corporis mysterium, sanguinisque preciosi, quem in mundi precium, fructus ventris generosi, rex effudit gentium. Nobis status, nobis natus, ex intacta Virgine, et in mundo conversatus, sparso verbis semine, sui moras incolatus,
miro clausitor ordine, in supreme nocte cene, recumbens cum fratribus, observata lige pline, cibis in legalibus, cibum turbe duodene, sedat suis manibus. Verbum caro panem verum, verbo carnem efficit, fitque sanguis Christi merum, exis sensus deficit, ad firmandum cor sincerum, sola fide sufficit. Tantum ergo sacramentum veneremur cernui, et antiquum documentum novo cedat ritui, prestet fides supplementum sensum defectui. Genitoque, laus et jubilatio, salus honor virtus quoque, sit et benedictio, procedenti ab utroque, comparsit laudatio.